Lord to Oh Lord, my God, when I in awesome wonder consider all the works thy hands hath made. Oh, I see the stars and I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe display. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art. We sing how great thou art. Then sings my soul. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art. How great thou art. Then Christ shall come with shouts of acclamation and take me home. Oh, what joy shall fill my heart. Then I shall bow in humble adoration and then proclaim, my God, how great thou art. This is my soul, my Savior God, to thee. How great thou art. We sing how great thou art. This is my soul. This is my soul, my Savior God, to thee. How great thou art. How great thou art. Ebese ai oloaganga te oe loli faola. He sili sili lava oe. He sili sili lava oe. Ebese ai oloaganga te oe loli faola. He sili sili lava oe.
Hallelujah. Faftai Yesu. Faftai Yesu. E sili lava oe. Yes. Hallelujah. Ele mafai matou upu ona whaamatala lo lelei. Whaalia ilo matou wola ile nei tai ao. Whaafitai wa whanga poto o tangata. Hallelujah. Wa matou tutu fo i o luma. Ma i o matou loto e whaamawala lalo i o luma. Awao i matou o le ai pe ana le ai oe lo matou atua. Fo yatu ya te oe lo vi inga ile nei tai ao. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Te pena lo loto tu ile mamalu o le atua ili tai au nei. Au e te aluesi. Whaatanga le anganga o le atua e ngalue lo loto. Hallelujah. Au e ta pena ili whaamantunga ili nei tai au. Tali tonu malamalama ma tātou. Ile tau whaamalamala whaamantunga ia i tātou. Hallelujah. Glory. Na onai upua ia o te fia whaamalosia i lo loto le nei tai au. Na maua mai le luka le lusu lua e lua fai upo te fia faita wina ia te oile nei tai au. Hallelujah. A mai ua lata le tau saminga o a reto e le whawheteina. Ta ua o le paseka. O na sa ili le au faita ulanga sili. Ma le au tu si upu pe whapewhea o na la tau fasioti a Yesu. Hallelujah. The reason why they don't want to be with him. La tau te le mana na o e whaatasi maia. Whamei whai upo e sfuru lima. O lo umanao ua tele lava lo umanao. E mua i aile nei paseka. O na tau o ai lea ile tinga. Hallelujah. And he say unto them, with desire, I have desired to eat this Passover with you before I suffer. O le fina ngalo leo ia. E fia iai whaatasi o ia ma i tātou. Ai le i o ia i ona puapuanga. Ai le i o ia i ti ngā ma whaingata. A o lona lea fina ngalo ia i tātou. Ia iai whaatasi i tātou maia. Whai mai e manao a e a ai whaatasi le toi taimilea. Ele yang atu yona tinga. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Chele ilo ya oi. But you have to think about it. Ma fau iai le upu. E fia iai o ia whaatasi. Ma le au so. E fia iai whaatasi o ia. E mana o e tali sua whaatasi le taimilea. Hallelujah. O taimi o tinga. Hallelujah. Au tātou tutu o ili tai haure nei. Hallelujah. Se mana o mia lava. Lo tātou malama. E te ola lo ile malama lea. Nā whai mai o le malama lea. O le ola leo tangata. Mai ane no usau te moli mau le malama lea. Ma Ioane, e leo hau o le malama. A o ia lea o le malama. So i tā ua i o le tātou ola i le malama lea. Hallelujah. O le ola leo i tātou. Hallelujah. A o tātou malama la iai. Tātou te le aisi i le atua. Tātou te malama le lei i le atua. O le atua alofa. O le atua e manao i aia te tātou. Lea ana toi upu na whai ilo na uso. Au le i whai ale mea lea. O te manao. Tātou te ai whaatasi mautau. Hallelujah. Au ina Pt2 mai Ioane oi. Tā pena le paseka. Pesiri Pt2 po wheme whai ai. Me Yesu. O le tamaloa e mua tau fitai ai tono le ainga alu atu ma le vai. Muli ai. Hallelujah. Muli ai. O lo tau tala i le upu o le atua. O le upu o le atua o le vai. Muli ai. Muli le mea o lai ave i ai le vai. O ina. Hallelujah. A tau tau atu le matai. Faile i ai. Ua manao le au hao. Fasino mai po fefa i ele paseka.
Haleluia. O lo tua I fo I tai hao le nei. Ta ua I o le tatala o lo loto I le atua. Whaatanga le anganga o le atua langa o lona ia le mana o ia whaatasi I tātou maia. Hallelujah. Glory, hallelujah. Thank you, Jesus. Pemele o le roma le sfululua. O le nei le au soe. O te ai o yatu ya te o tou ona o le alofa muti vale o le atua. I o tou tuina atu o tou tino I le atua o le taulanga e ola. Ma le paia. Ma le malie. O le mea le te tau wai ona o tou whaia. Awa foi tou te ami o whaatasi ma le nei larolangi. Ai peitai ia lili wina I le toe fuata ino o tou loto. Ina ia o tou so e sue pese a le fina ngalo o le atua. Hallelujah. O mea ua lelei. O mea ua malie. O mea ua atoa. O le taulanga lea. E manao I ai le atua. O oe foi lea. E manao I ai le atua I le tai ao le nei. Hallelujah. Ta pena le whaamanatunga le nei tai ao. Glory, hallelujah. Thank you, Jesus. Le laa. Au mai le whaamanatunga I lumei. Na isu suma ia lea. Hallelujah. Glory, hallelujah. Ele tau ana wina lo sawe. Talia le whaamanatunga. But o le mea nau atu e le atua I lo loto. Hallelujah. A whai wa e whaalongo li tai ao lea. O lona fina ngalo lea ia te I tātou. Ina ia iai tātou. Tātou te tali sua whaatasi maia. Sumai. Hallelujah. A tau aolau whaamanatunga na whaatali le si tātou talia whaatasi. Hallelujah. God sent His Son. They called Him Jesus. He came to love, heal and forgive. He lived and died to buy my pardon. An empty grave is there to prove my Savior lives. Because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, oh, fear is gone. Because I know He holds the future, and life is worth the living just because He lives. Because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, oh, fear is gone. Because I know He holds the future, and life is worth the living just because He lives. And then one day I'll cry
because I know He holds the future. Life's worth living, and life is worth the living just because He lives. Oh, because He lives. Because He lives. I can face tomorrow. Jesus, He lives. Because He lives. Oh, fear is gone. Because I know He holds the future. Life's worth living, and life is worth the living just because He lives. And life is worth the living just because He lives. Hallelujah. Glory, hallelujah. Hallelujah. Mai upua a Paulo. O au fo'i na o maua mai le li le mea na o tuina atu ai ia te o tau. Me le na whaamtala ina le luka lea. O le mena tuina atu e le li o na au so. Sau no ai Paulo. O le alava po na whaalata ina ai le li o Yesu. Na ia tango ai le areto. O ia whaftai. O tofi. O tuina atu. Nei ina tango ia ina ai. O lo tino le nei wa tofi e whai masui o tau. Iau tau whaia le nei mea ma wha manatunga ia te au. Ia sa uma tau te ai ai. Whape foi le ipu ina ua uma o na lātou ai. Si tia o whape atu. O le ipu le nei o le whenga inga faule le utoto. Iau tau whaia le nei mea. Hallelujah. Le whaamanatunga ia te au ia sa uma tau te ai ai. Ma whiindu ai. Wao sa uma tau te ai ai le nei a reto. Ma whiinu le nei ipu. Tau te whai loa atu ai le maliu o leli. Se iau o ilona toi whio mai. Whaaftai Yesu. Whaatusa o lau tino ma lau toto. Wa mātou tau au ina i le nei tai au. O lau alofa lea ia te i mātou e whaalia. Mātou te talia i o mātou loto whaamawala lalo. Ia o ao mai ai pēr lau upu ia te i mātou. E whai ma whaamanatunga. Hallelujah. E whai ma whaamanatu e whaafou wina le ali i. I teimi uma mātou te tango fia ai ma mātou talia. Vi ia lo suafa. Whaaftai Yesu. Amen. Talia le whaamanatunga. Hallelujah. Whai atu i eisau whaaftai le nei tai au. Hallelujah. Hallelujah. Moli atu i eilo loto whaaftai le nei tai au. Ana le aia. Tātou te lepe nei. Hallelujah. O ala maua lulunga o le atua ua whaia mo i tātou. Hallelujah. Whaaftai Yesu. Whaaftai Yesu. Hallelujah. Tato ifo atuma bibi. Ole samai maboe. Ole manu malo. Oia ole. Soe tu. Na ia songi ola ina. Tato. Oia ole avio sonu. Sis via les
suafa, oh Yesu, awaoia, emamalu, emamalu le habibi, tato ifo ansuma bibi, ole samai mamoe, ole manu malo, oia ole, soetu, naida sogi ola ina sato, oia ole ami otolu, sisi ale suafa, oh Yesu, awa oia, emamalu, sisi ale suafa, oh Yesu, awa oia, emamalu, sisi ale suafa, oh Yesu, awa oia, emamalu, mamalu, emamalu. Atu walang fatasia mene. Atu walala mai lalo fatai. Mana ia foi situ umi lekta yao. Oka. Muia oe na ua lala mai lalo. Ya fatalo fatu lekta yao. Fila it's for il tatu wainga. Yeah, LEM in Auckland. Yeah, I'd like to welcome, greet in the name of Jesus. Yeah, fatalo fatu foi na tatu malo malanga mai. Malanga mai Samoa, malanga mai Australia. Yeah, li ia le. Ai, le mai tau watu po fele, leo le falsale te alala mai ai. E se le manai o lo tātou iai whaatasi i le mamalu o le atua. Leo le a sauni fo i lo loto e whaalongolongo le fionga le atua. Ia le li, tāla le pese, ai su e lau tusi i le Ioane o lona mta upu e lua. Te unga le uma le pese, ma le uma lona e whaitaua le Ioane na e lua. Saua mai le amatanga o le Ioane lua. E tau le ngata anga o le Ioane lava le nai lua. Okay? So you can read from the New Testament, the book of John, chapter 2. Yeah, from the first verse to the last verse. Hallelujah. Yala tal tatu te. Yeah, ona sauni lo leo tatu whalongolongo le fionga le tua. He walked the streets of Calvary, the rugged cross he bore. The crowd stood by and watched this man. They've heard him preach before. Oh, I know I never knew worthy. Such love I never find. When he was on the cross,
loved me. He whose glory makes the heavens shine, so unworthy of such mercy. When he was on the cross, I was on his mind. A look of love was on Jesus' face, and the thorns were on his head. The blood that came down that scarlet robe, it stained crimson red. Although his eyes were on the crowd that day, he looked ahead in time. Oh, when he was on the cross, oh, church, we were on his mind. I was on his mind. He knew me. He knew me. But still he loved me. Yes, he loved me. He whose glory makes the heavens shine, so unworthy of such mercy. When he was on the cross, I was on his mind. See, there's no one great among us. We are nothing when we're on our own, 'cause we make mistakes and often we slip. We're just common flesh and bone. Oh, I know I'll prove just what I say. I'm of a special kind. When he was on the cross, we were on his mind. I was on his mind. He knew me. Yes, he loved me. Whose glory makes, whose glory makes the heavens shine, so unworthy of such mercy. When
He was on the cross. I was on his mind when he was on the cross. I was on his mind. Wonderful Jesus. Father, we thank you for the anointing upon your church today. What a privilege and the opportunity for us to stand in your presence and worship the King of Kings and the Lord of Lords. We acknowledge your goodness, your mercy. We love you, Lord, in Jesus' name, and everybody say amen. Wow. I saw Pati mo Yesu. I'm telling you this. Yele tu and nature out. Never know fayon tattoo. Hawaii tapwa. Ngata tattoo te vatule. The inga ile tua. Ya ai tattoo te. Fatali tattoo te o malafionga le tua. Oh. Ngata tattoo te nei. We are here to give thanks to God. Tattoo te. Taliatu ile tua ilona alofa ya tattoo. Ya tattoo te fatali fo ina ya tattoo wo. Malefionga le tua. We need the word of God. Tolu vaenga ole talai manaya ilau tanga yai ile ta upule na ilua ai utfa puina va pea, the house for your home and the house for your God and the house for yourself. Fale molo wainga, fale molo watua, mal fale mo elava. Ona e mawhai ona ofo le tangata I whai longa I whaia e le atua. Ai a le whaia mai I lo tangata moni. Ai mai whai up muli muli al tusina e lea o ngā. Ngai tanga I whai upu sful maltas. Tanga I whai upu sful maltas. Na whaia e Yesu le nei lua I whai longa I kana I kalilaia. Ma whaali mai ai lona mamalu. Ona tali tonu wai lea ona soo ia te ia. Na whaia e Yesu le nei lua I whai longa I kana I kalilaia. Ma whaali mai ai lona mamalu. Ona tali tonu wai lea ona soo ia te ia. E le iloa pena tali tonu lea inga lea na whaia I le whai longa. A o le whavenga ma le whai longa. It's for that home. Right? So the families, they saw signs and wonders in their home. Ma le tala tu spa ia o le whai poiponga, ale ainga. O le whai poiponga ia na tuu e matanga. Whai poiponga ia, whaatau valea le ainga. Le anga e le iai le mea na le lava.
A whai e te musu a tau walea le tau a inga. E mana o mia le iloa e lou a inga. Signs and wonders. O le whailonga lana whai e Iesu i le mea e le whetau i le mawhauwhau o le tangata. Ma le tala le tuspa ia o le kālone lai whafo le ae au mai ai le vai lena li liu e Iesu e whai mauaina. E leo se kālone e whiinu ai o le kālone e furu ai. It's not for drinking, it's for washing. E le isu ea mai e le whailonga ma wawenga se mea mai seisi mea nai le whalea ia. And God changed what was inside that home with signs, miracles, and wonders. E mawhai ona e leo se a inga tama mai tau a inga. A iai le atua. You will be amazed. Me whaia e le atua. Vai tau a inga. A iai le atua. If God is at your home, whao ngā e le atua le me whatawa. Le whailonga na whaia e le atua i le a inga lea. Uma lele yaso le fai poiponga. Peo fai poiponga i utaia. Ele uma. Not only that, na mata mai ai le me sili. Fai ulava sili a. Mena leina fai mai le tala le. Pule o tau samaanga. Yo mea nei e whape nei. Na mata mai le me le leia e vai tu loa. Ya oso mai no ma le me le manaya. But a whaia le atua le a venga i lo whale, lo a inga. Ngata e, whao ngai le atua le me whatau waai. I ai le atua, e ai whatele le atua le tamai mea. Whailonga foi o le whailonga ufiu fiel matanga. Fai tenei ia fai lato fai poiponga lau te mawhaia. Umalor fai poiponga. Alu lo Yesu. Wa umal fale le a inga. Sau Yesu fale o lontama. Esau. O kalpalpala. Tangolo Yesu ile. Sasa. Meltuspa ia. Na ia wha mama le fale o lontama ile sasa. Ina ua watu Yesu. Ua le o se fale o lontama. A o le fale o tanga oi. It's a den of thieves, robbers.
Fai mai lo le tala Yesu. Ina ua fesili tangata. Lea se fai longa. Tanga il veu mas fulma le valu. Ona fai mai ai leo tangata yu tai au whape mai a te ia. Sa se fai longa e te whaali mai a te imatou ina ua e whaia. Nenei mea. Ua tali atu Yesu. Ua whape atu ia i latou. Ia te i latou. Ina le peti ia o le nei malu malu. Una utou whaia le ia soe. Tolu. A palapala le fale. E mana o mea whai ngā luenga. E wha mama ai. E teu la tau fale. E whai na elo le fale o le atua. Tango loa Yesu i le sasa. Sasa le povi. Funi le laulau o tupe. Whai mai lo tangata. Give us a sign. Le winga la tautala. Au mai se whai longa iai. E mai se whai longa i loa i o e pule le melea. You have the authority to cleanse the house of God. Whailo Yesu le tala lea. Ina le peti o le nei malu malu. Leanga o le tala lea Yesu. Na ave e o staulanga ma tangato iutaia e whai mamoli mau pepelo i le aso na whamasino a Yesu. Tana noa mai ei Mateo, Mareko, Luka. Leanga tau te mana oi bea le atua. E pe whai longa fesili pe a wha sao tātou e le atua. Mana tua voi lea o le tuspa ia o le kalesia o le tino. O le tino o le fale. The Bible teach about the body or the fale. It's a house of God. It's a place where God wants to be. E manao iai le atua. Whailo le Yesu le mea lea, le tala lea, ina le peti ia le fale. Ai oi le aso le whamasinonga. Ai vai mai, wo mai tangata tala pelo. Ma whai le tala lea, na mātou whaalongo a, o whaila na tala lea. O te le peti, le fale le nei, ai o te whaia i aso e tonu. Ar tala Yesu lan vai mai. O kou le wa pala pala ai le mea. E sili ai le kuhu i lalo. E lau tala voi lea e. Sa vali e se lo le atua ma le lotu. E sili ka le pe i lalo. E lue se lo le atua ma lo a inga. A inga ma le pelepe. E le tau sau iai se angelu e kalepe ar kou a inga.
Ai fai atu le tala. O le ana fai longa. Langa le wa e fai al melea. Pa mai le tala Yesu. O tau le ma le pei. Tu wa lalo le melea. O te whaatuina. La tau tala Yesu ilona. Tino. Pamela tala Utaya. It's been about 46 years. Matou fai ai fale lea. Fast food. Ono tausanga. O fai fale lea. Fafena e fai mai ai. E te fai ai aso e tonu. Ma Yesu. A o fai al falelna. O le fale o le Pt2. O le fale o le magmalo. O le winga o le tala. O le vavei o le fau fale a Yesu. Mele ta ua ilo tatou. Talia o Yesu. O le atua Pt2. Tatou te iloa atu. Man, we on the fast lane. E fiu le lalolangi e kau slow down tangata o le atua. E fiu le lalolangi e tau mawhai e whaatele ngese. Tala lelei. Langa o le tala lelei e sau mai le tino toe tu. A e talia nei le tala lelei. Ilona sao. Sao a le sau ai. E te olai va venga. Miracles after miracles. After miracles. Petel tonu iai, petel tonu iai. E alan tuai le mea. Langa fai mai le tala Yesu. Ua tali tonu tangata, tususinga ia Ioane. Fai upalo su tolu. Sa Yerusalema o ia il Paseka. Watanga il fai upalo su tolu. Fai tau fatasi ia. Sa Yerusalema o ia il Paseka. Ile tau saminga. O le to tele ai lea o e na tali tonu ilona suafa. Ina wala tau va ia tu i fai longa. Na ia faia. Fai tau la fai upalo su va ia. A o Yesu. Ele i whaalango-lango o ia te i lātou. A wā ua na sila fia tangata umalaba. E tali tonu le tangata. Ai le atua. Fai tau lor pelu sul lima. Muri ia. E lea o ngā fōi ia te ina ia moli mau o se tas ia mio tangata. A wā fōi ua na sila fia me loto tangata. People believe. But the problem is they testify from a human perspective. La tau te tali tonu. E kari kongu ni vaaya tangata. Mai leo Yesu. Ele au ngā. Mena ele lei ele whanau. Fou.
If you are here today, if you're not born again, please don't miss the opportunity. Langa o le tali tonu lai mana o ai le atua. O le tali tonu e sau mai lo tangata le tonu. Because when you testify, you have to testify from your inner being, your real person. Hallelujah. Wa vo tatou o le man tatou lulutu. Ana le whanau fo wina e te le langona fo iana le. Lo ka pepe loia. E pe te sau le lotu whangale ke sau whaasala. Nanga fo i le sa, e se lau a mi o lena whai i le vai asun tene. Fatu lau tala. Amu ia le tangata. Nga kei lo se. Mele i lo ai tangata whanau fo wina. Na te langona ina lava i lo tangata le kongu ele mo i langa ngofo al farsa. Because your testimony of God must be from your real person. Not from the outer being. Menga le ye fia le ali. E sau mai kukongu. E si vala. Ala sau mai me mo ile. Au talala na fai matu supa. Pe manai ala pesela sau. Ai fa peng o fa fo ala luai. Mga umiro fanga fo winga. Na fai ele tua le mersili. I ole a inga lale. Evementus baia. The disciples, they believe. The Bible says the family believe. Anga kari kongu le a inga. Inga wa suye Yesu le. Le vai e fai mawainga. So even Jesus changed that water into wine. The Bible says the disciples offer. The disciples believe. But what about the family? E fa longo yai sole kau kia mele o fai ai te le lope visi o inga fai. They just believe because they drink a miracle. Nanga la to winu ina mai le vavenga. Ar kari kongu. Ele lope a. Hallelujah. E se le manai al mele o lo Lord fa malo longa le atua i lo tino. Amen. Ai sea, langa fa malo lo Yesu le pela se fulu. A kasi al tanga kanga kari kongu ia le atua. Even though God healed the 10th le pela. Ele ai a fa pe atu le atua. Ki inga ri e fa marolo o eri. Ai lo mai le atua, fa mai e sila fia e le atua. Tangata uma. God knows everyone. All of us are here in this building. God knows all of us. Those that come to church
from the real person because of their relationship with God. But those that come to church, they say, oh, I want to hear those songs. And oh, I like this church. I'm sorry, my friend. God sees all of us. Hallelujah. Ile tala ile. Tusio Samuel. Ile alu Samuel we. Fa au tu po Israel. Na fai fo il sau no ngale tua ya Samuel ina ua fai mai Samuel. Oh, fa na wo yese. E fei kingo kama ngai sole. I will tell you Samuel ul fai mai. You can only see the outside. And God said to Samuel, but I can see the inside. Ala na upu. E taua ia lo tatu langona ina. Taua ia lo tatu langona ina. Me as a pastor, you as a deacon, you as a member of the church, do acknowledge this great big God that we serve. Hallelujah. Elana vatuile tatu te elana faya te ta ua yo lo tali tonu mai lo tangata le te tonu. Mua o mea nga e le mawhaia. O mea nga e le maua. O mea te le i o iai. Whaia e le atu. Tina na whaia tu Yesu. Ilona tina. Mom, ele i o il taimi e. Ai liliwa e ale tina whai au auna. Whatever he says, obey. Ole winga o tala voi le ai. Langa o whawhine leo Maria. Tangata voi lea na latu iai lea tua. Ai no wha Maria ima wa ai ia te ia. I'm like, oh, I'm unworthy. Whai ana tala i le angelu. Na usua i ale o lana pese mai lea tua wa o tangata. Whatawa. Why? Ai sawa e whiriwhiri aia. Whai leo lana tala lea e sawa so iai luma e whaapea mai iai. Amu ia oi whawhineu. Tangata na te iloa lona tangata moni. A ua wala au iai. Lea tu. Hallelujah. Pele alai na fai whaapea i salamo nei tangata o Davita. Lea tua ola upapa oe. You are my rock. My Lord, you are my rock. O ka pipi a te oe. Maltala Yesu yun so. What do people say
about me. The disciples says, they said, you are a prophet, you are like Elijah, but what about you, church? What do you say about me? Ole wo mai ona so. Ola nga loku alea. Alan me ko fasilia ile loku. Al manga ye yor kala Yesu mai o kele ivala ua ers furudua arkasi o ko sakang. Let's see Yohane von tau po ono le. If I to know Yesu, this is my body. You know what umanga I know them 5,000 after they eat. Jesus said, "O mai vakul me ai le ai lo tino." Ia kuanga lo lunga fa mai ia lo kingo. Haru lo marsolo. Au Pt2 malam tala le Yesu. Fa ia tu tala ve Yesu. La me tu ten no fa mai ai. Fa mel tala Pt2. Mau te mana o ia te o le up. O ia mata wo iai. O lo ia te o le up. Because when you speak, we eat miracles. Because your word can speak wonders, signs, miracles. Because that's the life of Christ. Yolanda kevis. Ola la sau e vatulau fa tungal nektaya. Nama meltala Yesu. O aso uma tau te ayai. Afa pe ole pasi atu aile. Le mukuka. Ya pasi atu. Lala uva ai iate oi. Pese ilonga fa infa mantunga le futu la mai pese angelo. Oi sulu. Aso uma tau te ai. Ia wo mai nei oka. Walela ot ni foi fa nai oka le me ai. Me ai. Fiu ngai ka mai ke mo ingi e faia ya kakalo. Ai a tanga ia tuloa na alfalawa ale ai. O kalpupu. Tai suaman. O istembi fa saina vanga le fai. But can you look at yourself? Is that real? Don't you know your real person? That speak the truth to God. Fapea. Telo au te fai tau a mau vai fapea. Leitioa. A tamana o tu se mea tele. Ai o mai ange ka ma i mea. Ta te mana o tu se mea sauna nei. Ai fato a sau desi 5,000. A pese. Leitioa a umi. A whaakati. Au mai foi. A mai ngei ai leanga ngā ngei. Ka mai se ua levanga o mga oso ufale. Ua lua se furu kausanga o New Zealand. Ngei au ke kakalo ai lea mea. Ngei ai le io o mai ia. Ia la vaku ngā whalpenga o ka vale.
Wa fia whaia e lea tuani mea te tele. Ai alo whai lau taritonu. Ai sea, people are seeking for miracles. They are not seeking for God, they are seeking for miracles. People are seeking for signs and wonders, but they don't really seek God. Ia oso mai lo mal perfecta tau fase. Ai sea, te lo tu se falinga. Sau satani na te. Whaia wawenga. Nanga fo ia iloa ki a porol me mga o ia ilo tangata I fafa. Ion tato wola tala pelo ia lea. A fia lotu a lotu, a le fia loku a le fia loku. A fia kakalo a le fia kakalo a. A fia mio le leia, a le fia mio le lei foi. E fai atu losa fautuanga, pulatanga ia keia. E leilo. O le atua lea na te sila. Manga sila fia oi. Hallelujah. Amen. Te le awa tau mai tangata mafatia o le mai polea. Oi se me le mwhaingo ka oko le lei. O le mea lau te mana oi. Ia awa ne ina o mana o le tangata lai le vavenga. A ia mana o lona loto I le atua. Awa ne ina o na mana o I wha amalo longa ma. Langa o I lea e hui mai ai. Perfecta kau whaase. O le lotu ale te tā la lewa noa lea lai nina whaapele mea. O le loku e palapala le fale o le atua. Lea ngai mana o tupe le fale o le atua. Ia o ia le fia manga o kupe. E milio ngea tu lea kua I seisia mea. Al me lea lofa mai ei le atua ia te oe maa. Awangi I avesea tātou e anganga. Fasi. Awae maua lo tākou le anganga kau fasi. E si I kākou ilunga. Ai la fo ina tātou le asol whamsinonga. Ati ngā lea, e leo se tangata te tauna whao ngā I di tofi lo le loko. Ai whao ngā. Awa foi o le lotu ato fiatu. O le awhai oi perfecta. O le awhai oi mtia kono. O le awhai oi maa. E le ai ia wha pele lotu. Ea oi, e ka ele anga whea. When was the last time you cleansed yourself? E sau lo I le lotu, manga o loe. Hau ngā. O le atua, o le mana o ia I tatou wanga. Ai sili atu lona mana o tatou te o I le langi. Ngai lor kako wanga. Nei te ue whape, oi lei la lo winga le mga o le atua whaonga lei. E toa se fulu tasi so o ia na whai Yesu. In the book of Matthew, na whai Yesu ia na so. Se fulu malakasi. Ko se fulu malakasi. Ai whai. E oi le lalo langi ingu umalava. With those 11 disciples. Jesus said, go
All the world. Ele ai a whapea ku Yesu. Ko alai teo. You need more. Ia whai ko sifuru kasi so al ka kouroka ko kere. Ale na whai atu e whai ale. E o lalolangi uma. Ia no lolo fersipi. Ngolo len fersipi lalolangi uma. Ame mai nga whalmak fersipi. Ia ngar ko li mama ko le nga ia fersipi la sokofi. A wheo ia i o kou. LEM. Nga makamat fersipi. Ili am kamis farsa. That's why we love our cell system. Aja, se lang ole e fai ngo fia ku fersipi lo fai ngo lo. O fersipi share ki akong. Ya, share ki nga. Ya, fai aku kamik. This is your night, young people. But when you come to church, isa oy malpula. Ai vai le yang, te lu fa pe. O tanu mia o le lot. No. They are friends at your workplace. You have heaps of cousins. Mena ina tele so mai o lau tangata Pasifika. Ta misa sa mo tele o so mai. Wa tele na to cousins. Malako anto. Malato anki. Too much falavelave. Hallelujah. Tebe tu pe tumule a inga i whainga ka ma falavelave. Awa lewa na fia sau Yesu e whaini mea te tele i lou a inga. A o lae e tu mai Yesu i au luma. A o satani lae talo mai tua. O te popoli. Talia un wha malo lolo mai. E tu sa pe te alu pepero lotu e lea se mea o iai. Tu sa pe te le wha maoni lo whenga inga i wha poiponga. Talia un wha malo lo o tau. Ia ne o le wha ai poipo ia lea. Male ma fau. A malo loa, God answer our prayers. No. E ui mai le nganga tau whasese. Pea kakou lei loa mea mo ia le tua. O me whafo ringar ki aporo. Hallelujah. Whaftai le tua. E amata mai tu singa Ioane le melea. Mai loa ainga. Mai le ainga le nao ia Yesu. Lono winga ia tau ia Yesu. A le iman tinao Yesu. Le whaian tonu ole. Awa ana le ainga ia tinao Yesu. E le aia e nofo a ia ma. Ma mai tau mai e la le la uma. La le la uma. La le la uma. Lono wingala, e no forti nau Yesu, e ma i tau valeale. Alanga i lea ru e sea e ia Maria le tangata lea. O lea tua lea. Whapea. Amu ia fo ile la a inga. Vaila, te lo tangata le tonu. Tangata le muli a Yesu, e leo lako wa inga. Mena le no foi mai.
Your mom is outside and your brother's outside and your family's outside. Amerikala Yesu. Lo kinga mo yale. O lo uso mo yale. Ale fasingo yung so oya. Ile va pe a fai ulo ko manga. Le ai. Fai au fo yo matua. E sa la langi o wo so ngai. But I thank God they were praying for me. Tai leli iwa fo aso ia. Aso ia. Le level fo ina yai se utama ia so ia. Bo ingia mal fuspa. Fa pe ka fia mau ar ka manga pingi ai le. Fa mai le nganga o le to ia. Kinga inga fafo. Ai le o ala fuspa ko. Come to me, and I will give you rest. So when I stand in the presence of God, as I pray for sickness and our young people, God set me free. Because, God kong, ola chau tino, e kalangoy kong I. Le tua lo wakali ianga ko uyoki. Wasiwa fa ko sa wala ya dua. Angale ai oi. Ere ko fo mai la fa ngau fa. Hallelujah. Yo no o fa longo tu le file mu. File mu. Awavo, na o wola man mele. Le leo lega o wola mai, fa ngau mai ai. Solo mual fa ngau fa au. E tu sa pele anga la ko fa ngau, ai le anga lo fa ngau fa au. E solo mua. Fa mai ku sa le fai mai. Ala nga le anga mai, o fa ngau fa au. Me fa nga o mai ke fa au. Nang te fa ngau mai te au ta mai. E pe ya o fa le ko. But I thank God. The Holy Spirit gives birth to my real person. O fa ngau fo win. Fa sino mai ele tual me sau ele tau tinonga. My testimony, it's from my inner being. Awa fu yo lot Pentecost ni, ma senda vali melna. Sa fai fa tatu lot tai mia ia. Alo lau fa tu lava. Wa fu vai atu la tau na sau luma lea. Ta fa wale tau luma ia via uta foi se pete. Ai o so menga pese. Ma ke mama Yesu nga pese. Ya fai merkau kingonga. Nga kenelo ko kongi ya merkau kingo. Pa pilil nga mua follow le. Apea sa o asuli. E tatou tele moni lo ile atua. Ti ngan tatou mo musul pepelo. Kau ke pepelo a. Na e lotu. I nga uloko. E sa pakai lau ta avali. Na pakai ol matou fali. Hele iloha. Sa ta tau ana sau le lotu. Alanga lai maka mai le lai. Vapea.
Po le asa na tali mai lona loto. I le atua lea. Ai sea. E le lo lau tau tinonga i tutonu. O le palapalanga o fia i o le me nofo i le atua. Lea lau o tanga o Yesu i le sasa. Langa fo ia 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 le taimi e te wha longo mai ai le upu. Di supeng fangwing fo ngale. E fo le taimi e lua kore me o kale malo a ele alo ilalo. Langa pa ia o ema kere koelo. Nei fa pelia. I love to live in pretension. O ke fia, o ke mga o ke fia ola fa folinga. Fa fo ola fa folinga. O leisi lea lafitanga. E lafi e tangata o le tino. O le mea whaingata. Leanga o le ua tango Yesu i le mea tinga. E wha mamai oe. Wha mamai a. Ia, e feo lolo o le sasa lea. Ia no vai atu. Aso ia. Ia o le. Ili feita tau loto. 1990 o sing. Na le usu al tae au. Oso ta vale. Alu. Nana o tu ai moli. Luatu al ta vale. Pingi la ka vale. Kusa lau ke sa o le leia. So le a. E nga pingi a fela i lunga le. Le piko i kuar ka vale. O fa longa tua toi oso mai maso ia. So ia usi si me mafa. Martala tangata lea. Nana e latua. Tu ilo. Awa. Wo fao mai le ave o ta vale. Wo tangi. Nanga fo i le ua. Fia tau tala atu lo tangata moni. I le atu. O fai atu i le atua. O a uanga sala. O ia soal kamalo ala. O a uanga sala le atua. O a uanga sala. E leo tangata le soala o kaman. O a ule uanga sala. Ua ngofo ngakale wafu ele kersia. Ele fa ola ingal ngakale. Boleh masakar. Wa lopo ia lak mo ile moko. Dala lo fai ko wo so fafa. Sa vali ku ka vali. Ai vai marka malo. Ko ku lafi si palang ilal. O lo ko vai. It's all right. Like, don't worry, I'll fix my car. So kala ia ile pular ku pe fai. Namar ka malo ia ka. Can you follow me? Okay. O muli muli. Fai umar ka malo. Ula ku le fia so le pei al kavar fu. Fa pe. So le fer ke le va ve o le tua. Nanga fo iwo u lor tala fa ngal. Ele le ia le a. Ele ma yel me le learn from the hard way. Yeah. Le o inga ban be fanka. Kasi iva sfu. Kupon menga. Yo o mai le so. E yang kupon ngafi. I'm scared. I don't want to learn the hard way again. So kami uma. E pawalol me ay nga mawa. Mga ikaw tala may lo kang atariko. Afkali ko. Ele fa kali se keleng imea.
I know my God loves to hear my testimony from my real person. Whaia le atua wawenga te. Le kai compare men ma nga maua I la kai milo mei u maua kai minge. Whai ngai le akua. Kua foi. E pe ia or ka longe le ngai fafo. E fulu ai vai. Tango a Yesu le leu le vai le kong or ka longe le fulu ai vai. E fa sau I le fale. Saua I lunga le stage. Ua ko le MC. Whai mai le MC. The best. A fe saua. Le nga ka o meng sau mai fafa. Al me fulu ai palpala. Hallelujah. Amaya le atua mai me palpala. Sau fa kui lumai. I feel sorry for those that they have the opportunity to stand, but they miss the opportunity. Why? Langar kala lea le atua na whaia Samuel. Samuelu! You can only see the outside because the outside can pretend. So Samuel wa mai. Ya yes. Do you have another son? Yes. Yeah. I have the last one, but I don't think it fits to the calling of God. Menga ngal ngofa sa ulo makilkilo. Wala ala may kavi ka malulo ko diak. Pailo sa ulo ilanga. Right hand man. Who's that boy? Pagkamala. Aw siyang ka ba? Pailo yayle. Aw nga. Nakaliyo yesi. Pape iya. Sa ulo. Fanga mo yesi lele. Kuku amay iyo uluma. Ya anga wa u. Ole wa nga. E kali aku yai. Malia ya lau sunga. E ngal kuku ai fafo ai leanga kom. Ia lung ke fa pe aku sau lo ilana au na pili aku ki pe vai le yang kama ke ku afafo ele ang kom no ol veni olenga lo tarfelo chala u ya ta ali lo fa nau fa le nga melanga a dau ni ka nga ko lo fa ngau fa le nga u ki fa ku kursa peru lo fa because God calls me. These are your spiritual children. You have to train them so that they can have their testimony from the real person. Don't just pretend. Nangangi faalea ngai le tua lo kako walau. Mai pese mai ngi. Siva mai ngi. Ala ngi. Alai akta mai yai. Le mea kau fasi.
wala ngona i lo tol me lea. Me mua le prove ai. O le atua e lo fai ake oi. E i lo wainga. First at your home. Right? Ke le popole i le loku. Pe ale leile ainga. Lau fui lea tala. Lau fui lea kala. Ke mga o prove le LEM from your families. Our families. Hallelujah. O te whawhitai lea tua i tangata i e tō nei te maraka le kio. A le kio. A le kio ka kou. O tātou ai whaia. Aisa, o le mala au lea. O e whai nu o malawa maso. God, we have the media. Sau a lea tua, ku mai. Te lore mangui o le LEM. E o arka makange o ku mai. E whai arka makange a leke moe marko whale. But the opportunity for us. Kama i se se kamakange raka ko LEM. O ngā ruenga whaatala. Le wa mai. Wa vui, o ke aua ka fo. Pa vui a whai fo vai au. Whai ka ko ofisa me ai. Aftaile, ka ko ofisa. Ngai tinga. Eming tala le li se whaangau le seki ar kuka. Ufa pe fia vai ko po sisi po sisi kanga ka. Wow. Ele nga ko fia vai me ai, o fia vai tanga tala fai. E la mai lo ko ngui o. God bless you. Aja, nang te mga o yan waktu na mangwi o le tuai lo wai. Aja, e yai le aso. E te yai, mai soli. Whapea mo ke mawhaiar whai poi ponga li. Ngana vat, a whai poi ponga kousong, alo whai poi ponga. Sape lavar kousong. E a whai poi ponga al mawhangau. Oi le hai. Ele mawhai ngau whai aku aja. Amerika e fio mai, Samoa fio mai, Australia fio mai. Mako kia sua se venue. E ofi mai lalangi. Kusa e alua, ale whaku iala ka pe mawhai. Ngau whai ale ia kia kuki. Peke mawhaia, peke le mawhaia. You have no choice. And it's amazing. E ofo. E whaia e leto. Ai sea, langa ngai ia Yesu il fale. O lea inga lea. Lea ua mangui ai lea inga lea. I le ia Yesu lea inga lea. E tau le mele nga whaia Yesu. The first miracle. Wa number first ta. A iai ne Yesu ia te oe. I lo ai. A fia finger to ai nga ia Yesu. Ma ko ai number first ta uko. God will set you on a level. You will be amazed. And see what God is doing at your home. Hallelujah. Hai dia. Langai ka kele pretend te o mai le loko. Me ala mako loko nge ke o fesi marko inga po feng mako ya. Te ia le waka o kufua mo ko inga le look single I'm still. Ele wa usko inga. Okay? Thank you. Ngal mo audo le afu ala sekya. Te lo lau te whai tau le mele wa whai a Yesu le ainga le. Alo ki kiro ia inga umar kako au loko. Lale mele whaasanga ia inga mata au loto le LEM yau kilang. Those that watch our service, are you all right with your home there?
Ele ngi sila te mangui ai. Ele Australia po Amerika po fea. Let Christ be at your home. Ale mele ilo ai o ke risonga ilo wainga. You testify about the goodness of God from your heart. Dala e o mama la whana ue vai whane lea, ai me lea, a au lau tutu ai o tā male, mau whai lea tua, ei au whainga dad. O ke le mawhai, ananga le mawhainga o whai aku le loko, au leo mai e le lava. Mena e leina, pa tua au i o te alo whai, il whai lau tusi pe atu mai ne, voi le pe a whaini, me voi le a tātou, alai whaini me ai tua. O te whewhea ni te usau whai lau tusi mai, e wha malulu atu, wa lava le u whainga aluenga le atua, u whalonku pe palasi a kuloka whaku ila. No wha pelea, le rope sa whai lau tusi mai le a inga le, ia so o fo ianga e. Whaku ia su e avese me ai ai, e wha mai ele lava. Pea, le tio a koa ka ko whai lau kusi. Koa. Koa ka mai kia mako. E koa. Ti ngāna i loa ele o lava tua. But if you testify from your inner being, wa e masangi te kautala mai lau tangata liko. Ti nganga bea koe kele maua. Ti nganga bea koe kele mawhaia. Ti nganga bea koe ke whakau waa. But you speak to God that who is in you. Mai whai kala lea kawika. Olo papa oe. Mela nganga o whatua Yesu. Tal mea laso tala ia tau. U mea pe kenu mai. O le keriso. O le alo le atua mai. Ka makongu a ngai whauela o kalesia. Ele ma whaia whai ko se ole o mang malo. Hallelujah. E tei. E whaaui e tātou e le atua. I awana kau ke le manga o ai. Wa fo sa onga e. Alu le atoa. Te tūl vai peng singi wangale. O sa onga ngā. But the road is not only sa onga. And be onga too. Be onga you'll press the. Na fa pelea. Ai waso mai wama. Le mangu kaulo urure. Ia fa koe. Oinga e vai a kuai. E kaulo urure. Mea e. Awa fo yo meia le e halu o sava linga lo wa inga malo wa inga me pi onga fa pe e o mai o ko ka wa mi sarka ko ai e lo le le ala fa na u la to tina e le manga o ka mai me o me kele wa u la te talo mo si fa na le te u fa men la to tina o le mele mam e una fetau ia tatou ta vale se pio. Nga o lua ko al puma ka o firma ko fale vai te. Ale fale lang ku e fa sa. Na u loa fa ali io mam ngame. But I stood there as a leader to lead the family. I was praying for her. Ana sau ha mam fai mai. O mana na o mai tu fa sa. But o mai mam. O sol na ka ko. Pa pe e fe masolo makua. Te lola o le mena tu o le atu o le tatou kalesi. E le kuku mai o ko inga.
Pai mai mam, bakul kupele le la kakul kupele. Sau le mam, pai kupele la dua kui o, pai kup. Miraculous God put in their hearts. They stand. Makere fai e se kukupe. E se kukupe. Hallelujah. Ko vili mal fe ole Amerika. O la me masa ni tato lotu. E fia la tu pel mato kalesia. Kati le pu le arka ngaka ia. Kama o ia le la foku sfuru afe. Apea. Fai ngā le atu ai ku ule loto tangata. Wafo ie. O si fia le ia o si umu. O si umu. Ole ai pengu lea mai si umu. Kama kia pengu. Lawa mana o ale nuwe, fai sona matai tele lawa. Awa la ka o yang fai fata. Ya ai mau do fai ava ya ilalo. Orka kaloa a. Kaloa. Haleluya. Ya leli. Ya mesti pati mo Yesu. Ya sa fia ne ya o ni mele ai ngale sa fai. Ana ona sawa le fale o lonta ma. Ai fa pe Yesu. O ka kelo mele linga o fai le ai ngalale. Ana uta sau ne il me o le fale o lonta ma. Se va ai ai. A me ia tu mo le fale. O me fa tau. A o le tala Yesu. O le fale o la unga hoi. Fai mai. Le peki fale. Ele o fai yang, ele kau kala Yesu o ia ngake. Ai ola wali fai la to moli mauli ol fa msinongo Yesu. Fai mai, we heard. He said, destroy. But Jesus didn't say. O ia ngake destroy. Awa foi, fai mai non fai longa fai mai. Ko ke fasio kia. Nena reta utala Yesu lantino. You will destroy me, but on the third day I will rise up. Vector ya maleko o ya makayo ya lus furono matayo. Mas fufa maleko. Tala in fam sinongal na. Mai wa tau mafai ia fai tau langa mai utaya. E au mai se moli mau. Fasiok ya Yesu. Mai le tu singa matayo maleko mo. O nga fai le o bori inga ko alwal moli mau. O mai fa mai na ma fa alongo a. Fai lang kala le. Wa okay. Kale per fale le. Ai le ilo. Le fasiok ya Yesu ya. Mai tangata. Do you have a sign that you have this authority to destroy them? Pag Yesu ya. Ko ke fasio kia. Pape yang ko fa le hangal mal. Pape ngau ko fa le hangal. Wa ula. Ya sokoro ko ko. I say, they can't kill Jesus. You know why? Because Jesus is life. Yane unta busufa wa unye yo leala upumoni maleola. Ele mafai se tangata o ngafasi o kia leola. E volena. Po a mafatianga o lo wolanga. Po a mafatianga o kisavali ai.
As long as o Yesu le e ngofo ia kia. Leo ka kingo kwa ia. Menga lenga farkala le Paulo, o u oki aso uma. Alfasidi, e koe kua fea, e koe kua le asola. O le alfa fita au le ko tsua tangata kerusiano whanau fo wina fia i le atua. O le a, whatever situation you go through, you are with the resurrection of Jesus. Menena, e te sau wai, a vatu lau, o fatu sol toto, a vatu lau, fatu sol tino, e te ai ai, o tino to e tu. O le keriso to e tu le ai, e ai kom. O le ala tatou te whaia le fatu salia, a o le tā ua i o le tatou iloa, lai alui, to tonu. Inga lei, o ta huhusa i eile, e se kukua, whanga leo se, manga kua. Ka te pasi atu. Mo lewa ka te liro ngipo koe. E ka ki kia i luma i o ipu, whanga i o fruits. I nganga wa iang ele a ia la mea la, ta tia ia, ia uma mafu ngā mea, ia la uak, ia koe la umai. Ao le tino ke riso. O whaka ki ai whafo, ai kongo. Hallelujah. Thank God for the word of God. You know the best place for the word of God? Consume in. Nanai mana iai tusi lau api, o tai lau iPad, tai lau iBook, o tai lau iPaper. But when you hear the word, you consume to your inner being. Hallelujah. Mela le nai, excellent man, nai ia te au le pese. A usu me le pese, sawa, ele pese launga, a launga le pese. Oli, pa mai si ua vinge le lo ai, oli, lali i. Tu sa fitalia ia la ua malontina. Lele pese tua i lalo sana i. Lo malosi, a kali mai ai vinung, malosi. A pesole, sele mangaia ai, a maka fafanga kua ka mai kire. Ile up. Te iwa tumu ta mai ti isi mea. Ai, ngau. Ile up. Pai lal whao ngā ina ile atua, tatou ngā luenga whaatala. Tole. O ule maa losi ala ula unga pole. 1.5 hour. E a ngofo mai pe skai le kakolikio. Tole whai ku lai le. Lua ile atua. O lau te tatalo. And I thank God for the strength. Nga ku ue lo ngā kari. Tau kala. Alua ku fo ichidia. Oka. Whao ngā ina lo tu soifua. Ai uma. Hallelujah. Te loa ea e sau nei la male upu le ki tonu ia te oi. Lai ki tau kala ako ale maka. I follow my isi. Awa foi. Ole me leo le upu. Me whanai e lainga. E whaida wa venga manto. Na uma lea na whaida tala Yesu. O ia tau nu o tala Isaia. A le whai luma lako ngu. Le whai luma lato nu o Nasareta. Ai uma whai mai.
Ia sa kari o ia sea. E whainor kala Yesu. Ele mamalus perfecta lato. O fui no tfata tala u ia te. Po le ala le manui o tangata. E whai longa i lo lokol mene. Po la wha longa o wha ngaulu. Do they agree what I'm saying? Awa fo e whai ngō whian wha longa mai tangata. A o laua a inga o laua whanau. Ia lau tala sa oa. Lau tala lea. I have to go deep in the presence of God. Inga ia mua manguia loko lau whangau lau lau. Awa fo i lato te wa ai mai ia te. Lato te maal tangata o lea tua. So I have to prepare when I go home. Ke lea laku roi o ua whakau poe. No, I have to live what I speak. I'm the man of God. I have to live as a man of God, not only here before you, but in my home. Aisha, leanga o le testimony, o le tarikongunga leia kia, ia o yo lako roko. Kua fo te nofa mo ma vau. The mea lea. There are a lot of people are watching. E kele afe lai o tangata lai whaalongolongo marikakuro. Waula. So, I'm jealous. No way, kua manguia o ma o. Kele kako viewers, they want to come. Tako ke fio mai ngai. Alfasidia lea. Vai te ua mai o ma o. Avele. Hallelujah. Awa foi ai tu te ma voi. Io kako kamai isi ai. No. Na. Kamai fia fo suafo. But I have no choice. Because I love my church. I want to prove to those who listen that my testimony is from my heart. I want to prove to my home that my testimony. Mai kusi po lo fale. Ai sea. Ele aso kau kala mai po. Mafai mai. Olo manga ia or farsa ale mau ke va aya kwa ia ke oe. E ke le mo i. Ngal mana ia fa lau telina. Perkala nga Yesu. Kama ele au nga. Ele fia fa longo iai le atua. I se tautinonga se tangata mai nga o langa va ai ai fafo. Wa o tal tonu langa wa o va ai. E ko sa wele si kuoles fasili. So what's your testimony for that? Amakalonga ukala pole ala wa ai mai kong. So those that are on our platform, aka umai in platform, yo ai cameraman. Au ko kela la fi me ya. Quero fai ke oi. Hallelujah. Tatou te tutula i luma o le atua. E kupusa u ma tatou.
E te alala mai ai tua i o e whaale i loa atu lau sunga. Sa umakako. Amu ia so i tātou. O whea le mengai te alala mai ai. Ala te tala ngoi le atua mai lau tangata liko. Mai e whaapea. Le atua whaafakaya ki alofa ia ki au. Mga o te ai le upule. Langa voi na whaalongo loa, na ai loa, le au soo. I le melenga whaia Iesu. Whai mai, ua mana tua le au soo le kala ka vita. Lai whai ni mata upule i le salama o na sifuru maleiva. Whai mai, pei a ai ngā au e tangata. Inga ua la tau loa te manga o i le whale o le atua. Pei au mai tangata. Saulea tupu, whaile me ngofo ai. Saulea kupu, whaile me ngofo ai. Saulea kupu, whaile me ngofo ai. Ngara kua ka vita ngofo, le whalenga ngofo ai, wha mai. La ngofo rai kongu i, ai wha whelo ua kua. Ua leva na alu le atola au ngā oma. Whitskia. Uma le le ia Saulo, ele Saula kola. But when David became the king of Israel, oronga mga oranga. E kua e mai lato la au. E o atu. Nang kia ia elisi a ingai. Kukua ia lato fale. O atu loa mai. E nai sila fia le tang. Le tang. O ti tonu pa u kongua le tangata ang kaum fai. Kau sapol ako la au. Tu sa tangata lo faku le ko le ko pi mau ia la un le sapong e ke pa u la. Ya kang lo le ko po ka ring. Papa o ke pa u. Ku sapo ku va kasi ke le pa u. Ave lo ia inga o peta e toma ku u ia il fale a inga. Ai ru ka vika oi e tele. Il o Jerusalem. E ngofo longa fale ala tu tala. O manguia le. Le ainga la. Te lo le ainga la. Ala o manguia. A wha kaula ko ka varsu fangu e lua ma. Malako four-wheel drive sol fangu e wha. Kele la ko mewa mau manuia. Ili fa penga sau ka vika vai. Fe uma menga nga fa ko le to ya uto. Asau ka vita langa olonga manga o le wakali o lo soifua lo ngatua. O ke fia pipi le papa lea. Awa fo ye look down ye long ai. O la lai loa mai e Israel le mana o tabita fai fale o le tua. Ai mai tabita langa salamu. Wa fia aina u ele vaenga lea ina o fia il fale o lo tua. Et fai ku lo ko ele kalimai. Lo tua nga pesa le nga oia. Hallelujah. O le utatu mo mai ni il fale o le tua. Tal si o e fa peane. O ina sa luar fale o le tua. Ala wa tango tu ulau peni ilau tama. No fale o lau tama o si no fale o le tua. Ai te leilo. E la vea ma me il fale o le atua. O le mea sine o pa ia, o le mea pa ia, o le autakor, o le toilet o le fale o le atua. Nga le mea le o le figo su e po inga le anga le toilet. Ala e alua le pone. Wa fo tatu sa mue pena, pea tau lo farsa. Fa ila umata tonu. Ai o le toilet, nga le kasi al toilet.
Ai mangai ai o. Mangai o. O ke mga vivi ia loko nga o fialo to lako. Oh, the nice toilet. Ai sia, awai le mangai ia lo sau I. Ai o le mete mga o yo le tingo. E alu kali mai la lo fai la. Do you understand what I'm saying? Amen. E pungi lo foi pai pau, fale la. Ko ai mero ofisa ku lu. Au te mga o so tu tanga tai le mea. Lai le lei. Mai, manga ia sfarsa o ka fiul me velo ai o faki fangelo i le ulu la le. Me volna, e fai lo le nepi o lau tama le se me kia ai. E tanga la kia ai velo le tu. Ia lewa, o fai fe au le ta pe na farsa malana. So e o ai se la pisi wa ia le pusa ku wai. Because things must be in order. Fale o le tu. Ele ai lo. Ia o ai povi wo mai ko. Tu sai fai atu le povi. E sa ton e fai mai le povi. O ke pe ala wari ila ni povi. E a mia fa povi. E o la fa povi. O sa nafi lai fai salunga. Pena ngā farsa. And I thank God. I've taile tu ina I o latu loto e fai le lei. Fale o le atu. Pape o ele te tango Yesu ile. Ile sasa. Wai ana o se, e saulo fai mai. It's all right. Se ele o fafo out tonu. Ele o fafo out tonu. Koe whalongo I talana. Ia no mai lo le mpuro kau poe I lok. O mai mo fuai la kapi. A fai atu iai. Se o ko keo. E fai mai, o waru fai poiponga I ila mo ofu. Al melo loko. Ele o fafo out tonu. Stupid fool. Hallelujah. Palan mana ia ia le mele a e sau e te nofo I tonu. Mai va ayatu I malu le atua me va pea. What a nice building. E te tu I lunga. E te tanga ia e longa foa pero ta tia se la pisi. Mai fa ayatu I lautama. Piki mai le mea ngale parpala le fale o le atua. E sau lo Yesu sasa oe. Ia na awa tilo marta mai. Ele sa wa Yesu. E sasa maro kama. Mena, o le mana I o le wha mamatu. Koe mamafa. Amen. That's the problem with all these mega churches. E kukua kuluma I mangini ki afu ma ofu sai vai. But o fai kalpus pa ia. O tangate tu lunga melea. E fai ele fa na tu la fono. Mai fai lelo ofu. Awange ilo ko se silo vai. Amen. Io mai fa finge. Na onge ofu ko ako unu mai fa fom. Ali liu mai ai hola ngi pe al pakua. Pape au. Ele un povi sava vali o povi lo feo ai pakua. Ole mana ia I o le melia. O lo iloa. E mama fafo. Mama tutu. Aso ia o walue. Asile si a ingo tatu. Ya so ai o. Ya so ai. Tu ia tulo.
tu ia tu. Nā ta tala o le whale wa te ia. Nā na pito ta puni mai. Whai whai au lewa tau. Malo ula atu to tonu. E to ulo tua tanga me ai. U whapea. E u whailo iai. E ao ngāre sau o le whai whai au. O le ata pena ia lo whale ia so uma. Wa una ule fia sau. O fia sau ai lo whale pe ata pena ia so uma. What a good exercise, eh? Ia la whaafenta pena I. Pena o le mea lai te iai. A whai fo I le ta pena. Lo tangata le tonu. Ia la whaafenta pena whafo. Penga o le kokongu le ka penga. Is the house for your home. And the house for your God. And the house for yourself. Si leo lo lima I le atua. Mai tau tala mai lo tangata le tonu. I don't want to sit there guilty. Just say, Lord, I'm sorry. I'm sorry, Lord. I want to change now. Whai mai le tala Paulo. Awana I whaaleanga ina tātou e le leanga. A ia whaato I lalo le leanga. I le lei. Romans fulma lua. Vai upu muri muri. Au ngai whako I lalo ingo e le leanga. A o le lei. A ke whaaleanga inga pinga whaiko le inga le leanga. Na tau whai whaato I lalo oi. Wonderful Jesus. Lai vaile. Se punga mai ai tonu ia te oelo fia tau atu. O le atua. Maka ukia le ia ke oi. And that's how we win souls. When you know how to clean your real person. That's the temple of your God. You will know how to clean your family. If you know how to clean your family, you will know how we come together and clean the body of Christ. Hallelujah. Thank you, Jesus. Tuna tatu tu life atas. The floor is open for you. If you want to come, pray the pastors for you. You can come. Lord, I come to you today.
mole va venga sumai talo mo la tau va mole. Sumai mo tau faltua. Na mia ila tau la talo. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. After you see. Hallelujah. Hallelujah. Talatulo loto iletua. Open your heart to Jesus. He is here with us. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. After you. Thank you, Jesus. Wonderful, Lord. Thank you, Lord Jesus.
Ta Yesu. Thank you, Lord, for your blessings upon your people today. A blessing. Fill them with your grace and your love, your mercy. Bless them, Lord. Such a blessing to know you more, to be with you. Tuina Chilato will moment we are Tama. Love for Malo Longa. Thank you for your healing. Thank you, Lord, for the gift of the Spirit. Thank you, Lord, for your word for us. Mato te ai, mato te feinu, mato te maona. Lo alofa ia te mato I lau. Mato malau fio lo mato tu. E ala le mato te talo e ala ia Yesu. Mato alang vatasi amene. Mato lalo mai lalo. Ya. Pinatule, sungal fela tus.